Aijja bicíbbar, 25 tarík Disembor 2014. Aññí AJ Umor, Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror surhí. Arkanor fulise 100ttún aró bicí Mogoré koumi fózzatot cámil asé búli hoóiyaró dóribar karuwai. Címasói fulice Ruáinga burá manúic ekzonoré monzokká solaiyé guli. Mongdhor mazé ooin dóri fañssán Ruáinga góror lussán. Hóboror kúlasa. Arkanor Cokdó elakar 2012 koumi fózzat óilde híbar mazé cámil accíl búli hoóiyaró 100ttún aró bicí Mog fózzat goróiya ókkolór namor lis ekkán toiyar goijjé Arkanor fulise. 2012or fózzatot cámil accíl dé hítararé tuadde hían sóiyi búli hoóiyaró fulicor zimmadar King Monge hoiyé. Añára bicí manúic ókkolóre foriso gorír, zará gereftar óibou dé híanottú duró ói roiyé dé hían fulicor zimmadar ezzone Narayon Zara Niusor mazé hóbor hoiyé. 2012 koumi fózzat óilde híanolla biyaggulún ocántit, lékin mujrim hudún aijja foijjonto aza-azir sáte gúrafira gorédde híanolla báfon sa búli hoóiyaró fulicor zimmadar híbiye boiyan diyé. Zaráre gereftar gorá zaibou hítara fózzat goróiya ókkolóre hóusola di nofaribólla yó húciyarir sáte karuwai gorár búli hoóiyaró fulicor zimmadar híbiye hoiyé. Arkanor sóddar adde cómazi zimmadar ókkolé Arkanor Cif Ministar loi noiya gorí taallukat cúru goijjé. Ziyánor mazé Mog fózzat goróiya ókkolóre dóribolla karuwai gorédde híanoré aró taákid goríbolla Cif Ministaroré aros goijjé. Age gereftar óilde héçe kessú manúic fózzatot cámil accíl, lékin ar hodún fózzatot cámil noaccíl. Ar kessú fózzator baade baáror decót tákedde asé búli hoóiyaró Mogór sóddar U Ki Monge hoiyé. Zibá 11 tarík Disemboror Cif Ministaror hañsé nomainda dhái gíilde héçe bútottu ekzon. Mog sóddar ókkolé kíyal gorédde, zaráre hosúri banaiyé hítara fózzat óilde ottór mazé elakat óddo noaccíl, zaráre mujrim hoói gereftar nogorón sa búli aró yó hoiyé, lékin híinoré fulicor torfóttu inkar goijjé. Zará gereftar óiye hítara fózzatot cámil accíl né noaccíl hían taákid gorá zaibou búli aró fulicor torfóttu hoiyé. Híbiye aró hoiyé dé listor baáror sairzon manúic gereftar gorá giyé, kintu duzonoré foriso gorá giyé Cáiyu Bin faradde hían. Lékin Coktor mazé ze Moggínoré dóribolla karuwai gorér hítara 2012 fózzatot cámil accíl dé noó, bólke ALP loi laigga asé dé héndilla Mog ókkolóre dóredde búli hoóiyaró Ruáinga ókkolé cubá gorér. Mongdhor doóine 72 bosór Ruáinga burá manúic ekzonoré Címasói fulice guli solaiyé. 21 taríkor din roibaror dinor 2 bazé Fátanzar gáñçittu militeri adde Címasói fulic hodún Foddhóngot Nur Aminor duanot boccíl dé ottót nahókkot burá manúic ekzonoré guli solai gáil goijjé. Guli solai gáil goijjé dé hían deikké dé Ruáinga ekzone hóbor hoiyé. Zibár nam Húsin, bafor nam Miya Húson, 72 bosór. Íbar théngor mazé guli foijjé dé hían hoiyé. Dhákottu 5 bosóijja gura fua ekzon accíl, báiggor zoriya fua híba basi giyói. Guli solai baade burá manúic híbaré milithériye hoçé loi giyégói dé hían honíkkaye hoói nofaré. Héndilla hámica militheri adde címasói fulic ókkolé atíkka Ruáingga fara ókkolor mazé góliaró Ruáingga ókkolóre gereftar goré, zulúm goré dé adde thiañ usól goré dé hían hámica gorát táke bóli aró yó hóbor hoiyé. Yián óiye dé MYARF or riport. Mongdó uttoror Hawar Bilor gelde hailla raitor 10 bazé Ruáingga gór ekkánot ooin laiggé. Ziyánor ooin aró oinno oinno gór ókkolór mazé yó farái aró fañssánottí sóuan Ruáingga ókkolór gór furi giyégói dé hían hóbor hoiyé.